William Ruto. Ore apa piilotu Suswa neeta ntokitin niyadiyie yiok. Amu ore pee ore apa enda serkali nashomo peeponu enkata apa nitorikuo Suswa amu iyie otorikuo nijo entegelu nikitegelutua. Ore kulo arin 10 itu aikata yiok kirura nitu kiyang'iyang'a. Eitu aikata kirura nitu kiyang'iyang'a. Naa iyie apa otorikoko yiok nikigelu nikiruk iyie amu iyie apa otii tesiadi elde oshomo. Ore amu iyie taata orais le Kenya naa ekiyiolo ajo iyie, naa ekiyiolo ajo ore olomoni litejo nemeidigili, itejo apa tenaimu naitobiraki intae kidong enchom entamany nemedii ekipuo aamany kidong ekimanya. Ekimanya kidong pee eitobirakini ake yiok. Naa ore doi serkali e Kenyatta kimanya ake kidong. Ore serkali e Kibaki kitii ake kidong. Ore serkali e Moi kitii ake kidong. Neeku ore kulo tung'anak pookin lidol oitashe tene olootioyo naa kemanya ake inakata kidong. Ketoiwuoki tene. Ore nanu oloitashe tenewueji tenaatoiwuoki nanu. Neeku ore kulo tung'anak pookin lidol eitashe tene ketoiwuoki. Kayieu naajoki ore amu iyie orais lang ninyanyasaki yiok oleng, ninyalaki yiok oleng, nemedoltae eneekira iltung'anak, neyakini yiok isikarini lemeeta ingarin inamba, nemeeta nena tioli namba. Naa tening'or nena kilani meeta namba, naa tening'or inkopiyiani meeta namba, naa tening'or intioli naata meeta namba, naa tening'or ingarin meeta namba. Naa ore apa oltung'ani oyawua naa oletobiko. Oletobiko ninye oyawua. Ore oltung'ani otaborutua naa lapa tung'anak oora ong'wan oyetuo apa lelo tung'anak aisain kidong lemeyiolo ninche enaasita. Laa tiniking'or ninye metii olamanya noong'ota. Neeku kaaliki ajoki iyie orais lang nikitejo ashe amu iimua nikiyiolo ajo ias esiai nteru naaduo taasaki yiok esiai. Majina ni Komanda Ole Maisiodo na ninaishi hapa Kidong miaka 30 aliyopita. Kuna watu ambaye imeishi hapa Kidong saa hii ni mafamilia 33,000 na bado unaishi mpaka saa hii. Na tumeamua miaka 20 tukipikana hapa afadhali wakati wa serikali ya Kibaki. Wakati huu tumelia miaka 10 aliyopita, lakini kutoka saa hii tuna imani baba yetu, rais yetu ya Asla, Mheshimiwa Ruto, tunasema okoa watu wako hapa. Ukiona hii mawaya wako hapa, hii mutaro wako hapa, amemaliza mbuzi yetu, amemaliza ng'ombe yetu, mpaka hata watoto ameangukia hapo na amekufa. Tumelia miaka mingi, lakini kuanzia leo, kuanzia dakika leo, hii waya tumekataa na tumekataa. Hata iliwalo, tunaomba mheshimiwa, kuna wasikari wako hapa amekuwa wadui wa raia na wa serikali. Tunaomba serikali hii aondoe mara moja, sio hivyo auwe watu ama tuuwe. Ole Kitashi, mimi naishi Kidong miaka yote yangu. Mimi nimelelewa Kidong, nimesaliwa Kidong, mimi ni mwenyeji wa Kidong. Na kuna watu enye wamekuja kututatisa hapa, wamekuja kutuletea waskari wabaya, kunyanyasa watu wetu, kushika wamama, kushika wa vijana, kushika wasee, hata anaiba ng'ombe yetu. Hata anaiba, hata wanashika wamama usiku wakati wamama anatoka soko. Tumekataa na tumekataa. Tunaambia serikali yetu ya Hustler Nation. Sisi ni Hustler. Tunaambia Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, utuokoe sisi katika hii shamba la Kidong, kwa sababu hii shamba ni letu na hii shamba ni ya babu zetu na hii shamba ni yetu hata kwa Mungu mbinguni.